Mae'n hanfodol bwysig nad yw cwmni'n dechrau allforio, neu sydd fod eisoes wedi sefydlu sylfaen gadarn y marchnad y Deyrnas Unedig. Gwnewch eich camgymeriadau yn y farchnad gartref gyntaf, oherwydd fe allai camgymeriadau dramor fod yn drychinebus neu hyd yn oed yn ergyd farwol i'ch cwmni. Bydd allforio'n rhoi rhagor o bwysau ar y gweithlu, ar eich gallu i gynhyrchu, ar eich amser a'ch arian parod, ac mae angen i chi sicrhau bod digon o bob un o'r adnoddau hyn ar gael yn y busnes. Bydd angen i o leiaf un unigolyn yn y cwmni feddi ar sgiliau, cynllunio ac ymchwil marchnad ragorol. Rhaid i unrhyw weithgarwch allforio bwriadu'r wneud, hefyd gydweddi'n dda a busnes craidd y cwmni. Os bydd angen, dylai fod gan y cwmni'r gallu i addasu ei gynnyrch neu ei wasanaeth i'r farchnad, a bydd angen sefydlu tîm brwdfrydig trefnus sy'n ymroddedig i faes allforio. Ni ddylai allforio gael ystyried yn ateb slic, ac yn sicr nid dyma'r ateb i bob problem o ran gwneud elw neu gwerthiannau. Mewn gwirionedd mae unrhyw broblemau sydd gennych eisoes yn debygol o weithygu. Hefyd mae'n werth cofio, o'i gymharu â gweithredu yn y Deyrnas Unedig, bydd costau allforio nwydden uwch, ac y gall eich ffin elw fod yn sylweddol lai oherwydd costau cludo dosbarthu ac asiantau. Mae'n bosib hefyd y byddwch yn agored i risgau yn sgil arian cyfred a chredyd. Gall y camau cychwynnol wrth i chi ddechrau ar y raglen allforio fod yn gryn drail ar eich egni a chymrwymiad, a'n aml bydd yn golygu bod reolwyr yn colli golwg ar farchnad y Deyrnas Unedig. Sut mae dewis marchnad allforio? Yr agwedd bwysicaf pan yn dewis marchnad allforio addas yw dewis gwlad rydych yn teimlo'n gyffyrddus yn gweithio ynddi. Rai o'r ffactorau a allai ddylanwadu ar hyn fyddai daearyddiaeth, rwyddineb teithio, yr iaith maent y boblogaeth a'r safon byw. Hefyd mae'n help os oes modd cael gafel ar y wybodaeth ymchwil marchnad ar gyfer gwlad benodol yn gymharol rwydd, oherwydd bydd angen y wybodaeth yma arnoch mwyn gweld beth yw potensial y farchnad ar gyfer eich cynnyrchion neu eich gwasanaethau. Mae'n ddefnyddiol os gallwch ddod o hyd i farchnadoedd lle bydd y pwyntiau gwerthu unigryw ar gyfer eich cynnyrchion yr un fath ag y maint yn y Deyrnas Unedig. Bydd angen i chi gael gwybod a oes unrhyw safonau neu reoliadau arbennig yn wlad dan sylw, a fydd angen trwydded arnoch i weithredu, neu a fydd gofyn i chi newid eich labelu a'ch dogfennau. Mae'n bwysig eich bod yn ymwybodol os oes angen addasu eich cynnyrch neu eich gwasanaeth mwyn ymateb i amgylchiadau'r farchnad leol, a bydd angen i chi gasglu digon o ddata am eich cystadleuwyr yn ogystal â gwybodaeth am brisiau mwyn i chi ddatblygu model brisio. Y marchnadoedd hawsaf i chi fynd iddynt yw'r unig lle mae'r wybodaeth hon eisos ar gael yn rwydd o ffynonellau gwybodaeth cynradd ac eilaidd. Dyma ambell ffynhonnell wybodaeth ddefnyddiol. Cyhoeddiadau a chyfeiriaduron masnach. Siambrau masnach a llysgenadaethau. Teithiau a sioia masnach. Cymorth masnach rhyngwladol, Busnes Cymru. UK Trade and Investment, UKTI. Wrth chwilio am farchnadoedd allforio posib, mae'n beth da siarad y phobl sy'n allforio eisoes, sy'n cynnig cynnyrchion neu wasanaethau tebyg i'ch rai chi. Neu ceiswch cael gwybod beth mae'r cystadleuwyr yn ei wneud. Ymchwilio i'r farchnad. Mwyn allforio'n effeithiol, y gallu gynnal ymchwil marchnad fanwl yw'r prif sgil sydd ei hangen arnoch. Gall ymchwil marchnad cywir arbed y cwmni ar agosgraffu degau o filoedd o bunnoedd. Mae sawl elfen i ymchwil marchnad, a dylid ystyried pob un o'r rhain yn ei tro ym mhob un o'r marchnadoedd dan sylw. Yr elfennau yw pwrpas yr ymchwil, ystyriaethau economaidd, yr amgylchedd busnes, gwahaniaethau diwylliannol, ystyriaethau gwleidyddol, unrhyw ofynion arbennig o ran y cynnyrch ac ystyriaethau ynghylch prisio, pwrpas ymchwil marchnad, canfod gwlad addas, sefydlu beth yw maint y farchnad, canfod cwsmeriad addas a chael gwybod beth yw'r angen, cael gwybod a oes unrhyw gystadleuaeth leol, canfod asiantau, dosbarthwyr, cyfanwerthwyr posib, penderfynu ar eich strategaeth ar gyfer cynnyrch a'ch prisiau gwerthu, penderfynu sut y byddwch yn rhoi gwybod i gwsmeriad. Meddyliwch am ba sioia masnach a dylech fynd iddynt, a'r prif gylchronau yn y maes. I ddechrau mae'n bwysig nodi'n glir beth yw pwrpas yr ymchwil marchnad, sef yn bennaf canfod marchnadoedd addas ar gyfer cynnyrchion neu wasanaethau'r cwmni. Dylid dilyn hyn drwy nodi'n glir beth yw'r angen, cael gwybod beth yw maint y farchnad ar gyfer cynnyrchion hyn, nodi cwsmeriad posib, a gweld a oes unrhyw cystadleuaeth yn lleol. Dyla'r cam yma ar ymchwil marchnad hefyd gynnwys canfod asiantau, dosbarthwyr neu gyfanwerthwyr posib, yn ogystal ag awgrymu strategaeth marchnata posib ar gyfer y cynnyrch
ac awgrym o'r prisiau gwerthu posib yn y farchnad. Yn olaf, dylai'r gwaith ymchwil ddangos i chi sut mae rhoi gwybod i ddarpar gwsmeriaid am eich cynnyrchion. Nodi beth yw'r prif gylchgronau masnach yn y wlad, a pha sioeau masnach lleol y dylech ei fynychu.